Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Ass-agi wwiɣ-awen-d la recette n seksu s llubya n mange-tout, d taẓidat, tesɛa ad tt-txedmem, ḍefret-d yid-neɣ ad tt-id-twalim ncallah. Ad neḥwiǧ llubya akka tazegzawt mange-tout, ad tt-nessi cwiya, ad s-nerr lmelḥ, ssiɣ-tt daxel n waman, cwiya n poulet, ma d lxeḍra ad neḥwaǧ la carotte, cwiya n lebṣel, snat akka tmeqqranin, cwiya la tomate, ṭumaṭic taɛeqqayt, ciṭ n texsayt, sqecreɣ-tt kan akka ciṭ anda teṭṭaci, akked akkagi lkrafeḍ. Ma d les épices, ad neḥwaǧ ifelfel azeggaɣ, lɛekri, wagi d lkesber, wagi d lqerfa, lɛud lqerfa, wagi spécial couscous, tagi d taǧembut, taɣenǧalt tamecṭuḥt n ṭumaṭic concentré, la tomate concentrée, taɣenǧalt daɣen tamecṭuḥt n ssmen. Ad neḥwiǧ wagi, neqqar-as nekkni yeɛqeq ar tmurt, tma ras lḥanut leqbayel, voilà. Nekkni t-ixeddmen, ay bɣa tikwal wen-t-id-xedmeɣ, ad twalim rriḥa-s acki-t, ixuyef i useqqi irkul. Cwiya n lmelḥ, zzit n sangu, akked lḥemmeẓ ad yili-lexs. Wa nebdu besmellah. Ad nebdu tura qbel ad nezd lebṣel-agi. Tzemrem ad t-trapim, ur tesɛam ara s wacu ara teẓḍem. Ad t-ẓḍeɣ weḥd-s. Axaṭer ad kkseɣ taɣenǧalt neɣ snat, s wacu ara ddmeɣ ṭṭɛam. Yerna ɛerḍet ur t-teẓḍeḍ ara mliḥ mliḥ. Zeɛma kan yettaki, c'est bon. Voilà. Akkagi kan. Ad ddmeɣ kan iɣuṛaf-a. Ad nernu la tomate-nni akked lkrafeṣ. Ula dagi mi t-ẓḍiɣ akkagi ṭumaṭic-nni, ad s-rnuɣ taɣenǧalt-nni la tomate concentrée. Tettwalim, d tacebḥant ma teẓḍ akkagi, ur tesɛi la couleur. Ad tt-nexdem akkagi un tour. Et voilà, tura akka tewjed. Ad ɛerḍeɣ ad kkseɣ akkagi cwiya n waman n lebṣel, s ara ɛerḍeɣ seksu-nni. Voilà, qis akka taɣenǧalt, ad kkseɣ akka aman-agi. Gmu ten-xelḍeɣ dès le départ, tilli ad ten-ẓḍeɣ akk ɣef tikkelt. Voilà. Tzemrem lkrafeẓ akk ur t-teẓḍem ara, ad tebbim akken ad terrem. Nekk ur tetten warraw-iw, ilaq ad teẓḍeɣ ur ttwayin ara. Voilà. Tura ad s-d-rreɣ les épices-agi, ǧǧiɣ kan lɛud lqerfa-agi akked tǧembut-agi. Ata. Ad s-d-rnuɣ ǧembu-nni ad t-meḥqeɣ lkul. Ma yella d ddaǧaǧ xir, wala lpuli yelhan. Ẓer kan la moitié. Tura tzemrem ur tessaram ara yakk. Tura kam les épices, kam ǧembu-agi, kul yiwen ad yerr akken i iḥemmel. Ad d-fkeɣ kan l'idée. Voilà. Akked ṣṣeḥ akk ad rreɣ ras lḥanut-agi. Yeɛqeq ar tmurt, yettkettir deg-sen leḥbeq. Ma taɣenǧalt akka tamecṭuḥt. Ma nxelḍeɣ akka bien. Ttɛecmi ckiten yeɛqaqer-agi. Wa s-rnuɣ cwiya n zzit n sangu. Ttkettireɣ ara aṭas xaṭer d lpuli. Kun d aksum cwiya kan. Voilà, ad kkseɣ akk wigi ad uɣaleɣ ad nkemmel. Ad nxelḍ akkagi. Ad s-d-rnuɣ cwiya kan n lmelḥ, xaṭer rriɣ-as ǧembu. Rnuɣ kan nefs tɣenǧalt akka amecṭuḥ n lmelḥ. Umbeɛd ad neɛreḍ ma messus ad nernu. Voilà. Tura dagi ad neṭṭef lpuli-nni, ad neɛreḍ ad t-npiki kan akka ciṭṭaḥ. Ad tekcem akk la marinade-nni, ha, cwiya kan. Voilà. Ḥna ar daxel. Vaut mieux tpikim akka, tḥazmem iman-nwen. Dagi ad t-nxelḍ akk bien. Sxedmet ifassen-nwen xir. Voilà, ǧǧiɣ akka xersum 5 dqayeq, amek i terɣa ad d-yeww. En attendant, ad xedmeɣ yid-wen taxsayt-agi, amek i s-xedmeɣ. Ma d taxsayt-nni ad tt-nebbi akkagi, tura bih d tamecṭuḥt neɣ d tameqqrant, kul yiwen amek iḥemmel. Mi ilaq ad s-txedmem l'étape-agi. Ata bih-tt akk akka. Rret-as lmelḥ. Smet-as akka cwiya n lmelḥ. Voilà. Ad s-nernu cwiya ifelfel aberkan. Nḥukk akk akkagi. Wa tt-neǧǧ, mi d-yawan ad tt-nerr, ad nuɣal ɣer-s ad tt-nesyi, nettat ad tḍegger akk aman-nni imerẓuga i tesɛa. Ad tt-neǧǧ akkagi, ma d-yawan deg wayga ad tt-nerr, ad tt-nesyi bien, seg-s akk lmelḥ-agi akked ifelfel aberkan, wa tt-nerr ad teww, wa d-twayem yid-neɣ yeɛni. Tura ad d-nerr tasilt. Tzemrem ad txedmem tasilt, neɣ tamermiṭ, neɣ takukuṭ, ur tettɣummut ara, nekkini ḥemmleɣ ad s-pakken di tkukuṭ. Voilà, ad rreɣ kan ciṭṭaḥ n zzit, xaṭer wa nerra di ldipar-nni. Cwiya kan. Ad s-rreɣ taɣenǧalt-nni tamecṭuḥt n ssmen. Nerǧu ad d-fsin akka ciṭ n ssmen-agi. Ssmen yettak-as le goût acekki. Ami teḥma akka cwiya, ad nebda ad d-nerr lpuli-nni. Ata. Deg mi s-zwareɣ cwiya n zzit akked ssmen, akken ur yi-ttenṭaḍ ara lpuli-agi, ata, ur yenṭiḍ ara. Voilà. Ad d-rnuɣ cwiya n lgaz. Bien. Ad s-d-kemmleɣ akk di tura la marinade-nni. Dagi tura obligé fell-awen ad teǧǧem ad yeqlu. Ayen yeqya yelha. Ad teǧǧem ama 20 minutes yelha. Acu kan ur tecɛil am yif lgaz. Rewwit-tt akkagi de temps en temps, teǧǧem-t ad yeqlu. Akken i wen-d-nniɣ di tazwara, tzemrem ad txedmem tasilt. Nekk takukuṭ-agi ad s-rreɣ kan lɣum. Ur tt-ɣelqeɣ ara ad teṣfa. Xaṭer d lpuli yeshel ad yekk. Voilà, tura mi yeqya ad d-nuɣal ɣer-wen. Ma yeqya akkagi, kni ǧǧiɣ-t 20 minutes ay qellu, s leɛqel kan. Tura tamerqaɣ, serɣ aman ur izay. Acu s-ktireɣ ara aman, serɣ kan akken ay iɣum lpuli-agi. Direct ad izay. Tura dagi ad s-d-rreɣ lɛud-nni n lqerfa. Ad s-d-rnuɣ lḥemmeẓ-nni, xaṭer lḥemmeẓ-agi tiɣi, ccɣel yella xes kan, ur yewwa ara. Yeqqur, ṣafi, ad t-terrem tura. Akka. Ad s-d-nernu la carotte-nni, la carotte lawan-agi tettɛeṭṭil i tiwwin. Akked lɛud n lqerfa. Wa t-nexleḍ cwiya. Wa s-terrem lɣum. Kul yiwen d acu, ma d tasselt rret-as aɣummu, ma d takukuṭ tzemrem ad teskum akka, ad tewwem yes, comme tzemrem ad tqeflem carrément akkagi. Ma d tibṣelt-nni cwiya s usaɛla reḍmeɣ ṭṭɛam, ad s-rreɣ cwiya n lmelḥ kan, xaṭer déjà rriɣ-as i ṭṭɛam-inna. Akken tzemrem ur s-ttarram ara dagi lmelḥ, ma terram i ṭṭɛam. Ad s-rnuɣ leɛqaqer-nni n tmurt. Cwiya n zzit n Leqbayel. Aywa. Wa nexleḍ akka bien. Wa t-ners aman-nni swayes ara nerḍem, ma ad yawen ad nerḍem, ad d-twayem yeɛni ma nxelḍeɣ deg waman-nni. Ma d taxsayt-nni, muqel tura akken i d-bri waman, atah, waman-agi cemten, rẓagit. Sya ar d-yawan ad tt-rreɣ, ad d-ḍeqqreɣ, ad tt-syiyeɣ bien, wa tt-rreɣ ad teww, ad d-twayem. Akkagi ma s-txemmem cwiya n zzit tmurt i useksu-nwen, jamais ad inṭeḍ ṭṭɛam-nni. Nɛedda nesfur la première fois. Acu ma terrem aman i tasilt, évitez ur ttarrat ara aṭas n waman, xaṭer ma wwḍen-d waman, ma aṭas n waman ad d-ayin ar d awen-ilexs akk ṭṭɛam-nwen. Tsemma rret-as kan lqis, nnefṣ n nnefṣ. Ma yebda-d yettfur ṭṭɛam-nwen, xedmet-as akka akken ad yeffer kul wagi sufella. Voilà. Ad ṭṭfen kan la vapeur-nni i d-nekkes hna. Ma d-iseddu ara tagi, ṣafi yeffuṛ. Ad nekkes hna s waman n lebṣel. Mi s-nerra zzit, ikkes-d facilement. Haka. Akka yerɣa, ad nebda s nesmir aman-agi, ad nerḍem. Acu xedmet akka taṣfayt, ur tteddun ara ttɛeqqaqaren yibṣiyen. Haka. Ad s-nesmir la quantité s wis ad nerḍem. Tura akka yerɣa. Kul zik kan akka s ifassen. Kmini ur tettawiḍ ara lḥamu. Tura, vite taɣenǧawt. Hata. Ad yettraḥ acki. Ur ttkettiret ara aman. Tebɣem yiwen n termart sin iberdan, ma tesmarem cwiya. Mi ma akka yerɣa kan, ad terǧum kan cwiya, s ternum daɣen. Hata. Ad terǧuɣ akka tura ad yessew. Ma ad sxedmeɣ ifassen-iw. Ad s-nɛawed, mi yeswa wigi, s-nɛawed ar d am wis sin. Ma d ayen akken ad d-iqqimen akk s yifeṣṣi-agi irkelli, ad t-nerr ar tasilt-nni n wagan nesfuruy. Yerna ad d-twayem umbeɛd ma ḥnara wigi. Yeffeɣ ṭṭɛam-nwen bnin, ad teččem akken weḥd-s, ẓid. Voilà. Tura hna kan ad ifuṛ, dɣa yekwa. Aman-nni n lebṣel ara ten-ɛdeɣ di tasilt, akken ad yekwu s lefwar-nsen, ad yeffeɣ d aẓidan, dɣa ad yewjed yid-neɣ d wihin. Tura mi ifuṛ akka, ha, yekwa dayen, ad s-nessexsi yid-neɣ, voilà. terezwa weḥd-s. Ur inṭiḍ, yettraḥ d aẓidan. Ad s-terrem ciṭ n zzit, tmuḥ d tfelfelt, ad teččem kan akka weḥd-s, bnin. Tura nvirifyi lpuli-nni ma yekwa, akken ad nernu llubyan. Voilà. Tekcem-itt bien. Ma hwa akka, ha? D azeggaɣ akk bien. Tura llan wigi i ixeddmen la sauce blanche. Ma d la sauce blanche, ur tettarra la la tomate concentrée, la lɛekri-nni, yeɛni la carotte akka tekcem-itt tiwwin akk bien. Ad s-d-nerr llubyan-nni nesyi. Ilaq-ak i yaman, ur ttkettiret ara aman. Voilà, ad tt-neǧǧ daɣen ad d-teww. Ad tt-ssardeɣ akk akka, ttḥukkaɣ bien, kkseɣ akk lmelḥ akked ifelfel aberkan. Akka ṣafi. Wa tt-nerr d taneggarut lkul. Mi tewwa cwiya llubyan, ad nekkes lpuli, ad nerr tagi. Mi tewwa akkagi 2 minutes di tkukuṭ n llubyan, nekk ad kkseɣ lpuli-agi, akken ad nerr taxsayt-nni. Axaṭer ukan ad tt-nerr mumbeɛd, ma ad nekkes lpuli-agi ad tt-nerẓ akk. Hata, bismillah. Tura imerṣun-agi lpuli, zma ma hen-id-ḥemṛen di lfur, di lmeqyi, neɣ ad ten-teǧǧem kan akka. Ad ffɣen bninit, axaṭer hwa rriɣ-asen akk les épices-nni, ǧǧiɣ-ten deg-s. Swan akk bien hna. Voilà. Bna taxsayt-nni. Tura kigi ur tt-tessexliḍet ara yakk. Ad tt-teǧǧem dqiqa deg tagi. 2 minutes, 3 minutes, ad tt-tessexsim. Yewwa, tewwa texsayt-nni, yewwa lxeḍra-nni. Nekkini akkagi tḥemmel, ur yettsɛi ara aseqqa aṭas, d yeffeɣ akk akkagi, ha. Ur treggit ara, ur tettruẓu ara texsayt-nni, llubyan-nni. Nekkini akkagi ḥemmlen aseqqa d yid-, ad ngeɣ cwiya. Tura kunwi ma tebɣam akken nniḍen, rret aman. Mi tzayzgem aman, sixfet aseqqi-nwen. Tura ad t-id-ndresi dihin. Ad s-nernu akka cwiya n zzit tmurt, zzit uzemmur, voilà. Tura aql-aɣ newweḍ-d ar taggara la vidéo, seksu-nneɣ ata yewjed, yettas-d d aẓidan, ur xettut ara kan s les j'aime, l'abonné, à la prochaine vidéo, ncallah.